belai kheno bukha dukhu nangjanai ba khairokmai jamanpli srai joronno bo lama soi thaka rumi debarma khwai athai bari kaimini bo belai kheno boro gnang biat purijak belai kheno srai joro ma hai sigala joron bo lama sasolangkha tabo bini babu samala sa han bahas bhai ke ma ke datino lama sokani belai kheno boka kabui walani tabo ke palung je kabui mana jaka tabo lokoron khopinyo borok tom kok kesarkha di report bukha tv belai no khagamo tamni himale tini o jagao sini khwai district bising khobjak je sini bukuk je khoroksa belai no lekha gorong educated borok bo thangnai previous year bini graduation complete khaika to graduation complete khai bo odc aro he bo B.Ed khlainani bagai nogo samaka je bini flight ticket to khajak ni nai কিন্তু বড় অমাহাইনা আসুমসা জেমিয়া হনি জরো ব সাক সাক ন ববিনি যে জীবন দান খালায় নাঙ্কা আবনি বাগাইনা সুংনর পিআইএসএফ নিঙ্গৈ সিনতিনি বিন নকঙ্গো সুংমালানিয়া থাইমানি তো আং বেলাই ন খাসাও তামনি হিমালে খাকামু অমাহাইরক খরसा লেখা गोरों খরसा বরং লেখা পড়া गोरों गियानि বরক এডুকেটেড পারসন তিনি অমাহাইকে সাক সাক ন জীবন দান খাইমানি belai no bakasaw sungtini abang baino sung khakamui sini piai suni thuti sungor phaine thuan tamni bagi theibin buabo hasongla saidama tamni bagi thi to sung abo to samia bini maino bo mai depreciation tong tam wan sung tong bo bai babi mu tong sung abo to samia bini nokni borok oto abono hasukma yan sew kono pressure kari mi sew tebo sawibo magaseng bo asisung prosesi hene bini bokhaw bo tam wan sung tong ha bo mai ngo to ha sawini Thenen amola busna bini umur kenamani 2021 dok nai bini mu thenen mu Rumi Deborma nen chene mo ang bisan Deborma PISF ni konbina coordination hamai